Kusala ha sitten. Kusala ha. Kattaa maalla. Kamakana ja siis Kari päätisee kaipaamaan. Aso. Ai vaata kuin noin. No vaata sä mistä jää kun yössä lunti tulee. Se oma karu. Ai. Niin ilus klinkka. Ah, lykkä temme, onks karu? Temme sä sisse istutaan. Epatrin ukkukulu oli pärjät mitu aastat vanhemmin. Aika võibolla sinä asutat kaumalla ajalla oma kylä. Mis arvate? Kes teab? No niin, aga lähme edasi! No niin. Nii ilus, ma ei kõik! Champagne! Mis moodustis see on? Tere, kuidas sinu nimi on? Ahaa, ma mõtlesin, et meil on sellised käbid, on sellised nõuvitavad, siis me nendega veel räägime. Kenna kirjutab siia ilus. Sina jooksin metsa poole minema, sest et ma olen natuke äppäluse pisik peal. Vaadake, Väino katab roosat. Väino! Mida? Kuulge ma! Sõike tunne, et ei olete vist varem seda kära juba teinud kuskil. Te olete kuidagi professionaalid. Kas ta kardab natukene või? Joo, natuke häbäne pitkile. Ah. Ja te minu lennik kära viis on niimoodi, et sa võtad ühe paraja kära rista, siis sa tuled siia ja siis sa jooksed samal ajal ja lööd niimoodi. Sest et siis saab teha sporti ja kära korraga. Ja. Mina teen tegelikult iga päev sporti, sest et mida rohkem sporti, seda rohkem torti. Ja. No, kuidas teile meeldis vaja? Oli vahva. Jääme jälle. Äratasid ilusti meissi ülesid ja muidugi ist. Minul ka lapsed tulevad ikka hommikud potjade painidega ja kolmati jah! Jäätis! See oli nii kiire, mul on väikeste luikede tantsu. Kuulge, kui tantsu! Selle jaoks! Muidu! Jäätte kõik tulema siia rividesse. Ma arvan, me saame kaks rivi teha. Siin on üks rivi siia, mis me plaana kõrvale. Üks siia kiilu. Ja võtame sõbra käest kinni. Tule siia!
Väkä jakas pitää vaan. Nyt tousamme kikki varukkina. Hop. Ja naerattamme. Ja proovimme kaapea niimoodi tippitä. Niimoodi tip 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 tip. Ja vasokkeen. Ja vasokkeen. Ja kerrotun. Thank you.
Kuvi te saatte paljon silmaa. Niin, sinä olen numero 1, Ragnar. Sinä olen numero 2. Te olette kaikki yhdet. Olette kaikki yhdet. Vette, te jätte tahan numero 2. Te jäätte vette yhdet. Alkuus määrä tees. Eikä anna tehdä sportti. Vaan reisä näytti hees. Ei se muut kuin vastus kaikki. Alkuus määrä tees. Eikä anna tehdä sportti. Sport reisä näytti hees. Maisästä juoksu kingi, olen nõnda nope mees, et ma teistest nel ringi, stadionil olen ees. Kui joobelda ei taha, kiire olen minagi, jätan joostes seia taha. Isenda ninagi on õhus maaga rees, kõike anna teha sporti. Sport rees on õhus rees, mis poolt või asus starti. On õhus maaga rees, kõike anna teha sporti. Sport rees on õhus rees, mis poolt või asus starti. Talad, mitte sibele tüsin. Raske juustik sobib mulle, pole mingit vaevagi. Õhku tõstan, võtan sülle, madrustega laevagi. Aga madrus Matil mina, olen päris asja ees. Seljatasin sekundiga, ühe käega neli meest. Olgu õhus maaga mees, kõik annab teha sporti. Sport mees on õige mees. Jänes Adalbert on meile kuulus kätega rääkija. Siis tema räägib niimoodi kätega. Ja kui ta kätega niimoodi räägib, siis ta ei pruugi näha, et tema kõrval on pisike nunnuke. Keegi manda keelt veel oskab või? Ei. Rootsi keelt. Rootsi keelt, kuidas see käib? Hei. Hei, no tee lihtne. Ei või ja kogu muud. Jena võib. Aga jah, Emsu saab ka kinni hoidma, et muidu võib minna. Kuhu teie lähete? Sinna. Loodse hea mõte. Minge vaadake vaadega ülevalt üle, see on kõige parem. Tau! Mis te siin söönd olete, mis siia on? Me sõimegi vist krõble kala. Liha palla. Liha palla. Liha palla. Ei nagu selles mõttes, et enda juurest jagada. Ma olen nagu palju. Tule, tule issi. Tahad, me võtame pusa ära. Kiti, väikse käes on jälle pala. Spolgan. Tule siia. Esi, palun! Aitäh! Väga hea, mis ma sain? Tomati! Tomati! Ma tomati ka! Veel üks kaalikas! Vah, aitäh sulle! Kõrvuni sebi, sebi.
Tule ette vältega. Oi, poiss tuleb! Lase ta enne ülesse siis. Ma sain sinu suurule. Kus minu? Kas ma saan veel 100? 100 punkti! Kui palju nüüd saame? Mina avatan 2. Okei. 10! Jaa, üks sai kinni. Te tahtsite ka lentama tulla? Jaa. Võib ka põne. Kena. Vahel tuleb välja. See on teie kord. Katud seda. Aga ei, parandab katust. Mida teeb seal? Staadion. Staadion. Meelitaja! Teate, sõbrad, meie külas on hästi palju leiutajaid. No ja see on siin nii juba küla esimestest päevadest alates. Aga vaadake, need meie leiutajad, nemad on kõik natukene erinevad. Ei no kui me oleks kõik samasugused, no siis oleksid ju meie leiutsed ka samasugused. Siis piisaks ju ühest ainsast leiutajast ka. No aga nüüd leiutame meie kõik siin väga erinevaid asju. No mina näiteks olen leiutanud näiteks, no selle purskaevu teie selja taga. No vaadake, no vaadake, vaadake. No jaa, see on kõik aplaus päev. No jaa, ikka limonaad, no kellele siis ei meeldi. Limonaad! Teate seda leiutist? Seda ma hoidsin tema ees salajas. See on talle üllatus! No Giovanni! Jaa? Ma sain nüüd kõik Garibaldi asjad pestud ja... Sõbrad, unustasin mainida, et meil on täna pesupäev! Giovanni! Jaa? Sa ei olegi veel pannu neid pesupoiste ja nööri üles. No ma loodsin, et sa taipad mu väikest asja ikka tehta. No kallis, muidugi taipasin. Kõik on korras. Ise veel leiutaja laps! Lapsest peale leiutisi te armastasin vaid. Sirgusin siis kaasa viisi, leiutised suureks sain. Kellrist pööninguni maja täis on nüüd mu kätte tööd. Kui oled leiutaja, mõtteid täis on päevatööd. Ärkad sügad kõrvad haagust, kus on mutternael ja seib. Raske, aga väga maagus on see leiutaja leib. Kaiseldes ja vaitades, elu läheks igavaks. Õhusasti leiutades, targaks muutub iga laps. Mis ma eile leiutasin, hamba pesumasina. Kui mu hambaid pesimasin, ise nurrulasin ma. Teine masin nägu pesi, kolmas putru kausi tõi. Aga neljas tasakesi, kohvi kruusi tühjaks jõi. Hommik võimlemist tarvis, leiutasin masina. Harki kohtul tervis, hüppatada lasin ma. Naisel vees ja vajutades, elu läheks igavaks. Lõbusasti leiutades, targaks muutub laps ja laps. Jah! Mis liini, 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 mis
kohta, kus sa saad ja lükka teine sisse. No nii nüüd lükka üks sõber sisse. Lõhna taimena. Niimoodi, et kõik inimesed määrist omale porgandid kaela peale ja lõhnasid nagu porgand. Kas teie tahaksite lõhnata nagu porgand? Tahaksite? Siis tulevad jänesed teid musutama, sellepärast teile on porgandi lõhn juures. Te teadsite, et näiteks maasikad, kaarikad ja mustikad on marjad. Aga teate, su sumu on tead tark kaedik. Ja tema ütles mulle, et neid nimetatakse hoopis koguviljadeks ja Mari on hoopiski kõrvits. Nata, kas sa tahad rääkida, mis eelmisel suvel juhtus? Jaa, eelmisel suvel me tegime Emsilest niisuguse nalja, et mina, Bruno, Albertis Roosi, vaata Ems ütles, et tooge mulle palun ajas Marju. Ja selle asemel, et talle maasikad ja mustikad korjata, me viisime hoopis ühe kõrvitsa. Ja siis emme tegi sellest ühe suure kõrvitsa koogi. Ja teie võite ka oma mamsile ja papsile niisugust nalja teha, et mitte hoopis kõrvitsa mõne Marja asemel eks. Ja vaadake, siin taga on meil vaarikad ka. Ja vaarika vartes saab teed teha. Kes on vaarika varte teed joonud? Ei olegi või, siis te võite kunagi võite proovida. Nurgas oleva rohelise peenra juurde. Rändame. Siin on väga punasustrad ka. Ja lapsed, kui te vahepeal aias käite, siis aias on ka üks roheline loomake. Kes on roheline nagu hüppab ka? Jänes. Konn. Kas teeme lõpetuseks ühe toreda konna mängu? Teeme. Lähme sinna platsile ringi ja teeme ühe toreda konna mängu. Siis me tantsime niimoodi. Laani, laani, la. Laani, laani, la. Laani, laani, la. Laani, laani, la. Väga ja kui on meie, siis me näitame enda peale. Ja alguses näitame natuke keed ka. Natuke keed ka, sest konnad. Konnad näitame natuke. Ma tean seda laulu. Tead, jah. Väga jah. Ütles roheline konn, ütles väike roheline konn ja ta laulis aah, aga meie peame laani laani la, laani laani la, laani laani la, aga meie peame laani laani la, konnad teevad kruus! Väga hästi! Aga kas proovime teha kiiremini ka? Jaa, teeme veel kiiremini, eks? Teeme veel kiiremini valmis. Ütles väike roheline konn, ütles roheline konn, ütles väike roheline konn ja laulis. Aga meie teame, laadi-laadi-la, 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 meie teame, laadi-laadi-la, konnad teevad kraaks! Väga super! Teeme suure aplausi! Meil on mingid süksed, mis lähevad, meil on roosad nagu mitte vaad. On valmis või? Need ei ole toored. Valges ei ole roosa. Kolm roosa maja taha. See juba üsna peab. Võid jäädi kui toore. Anna need. Kõik on korraks hästi, aga siis aega pole raisata.
Hommikul juba enne koitu silmad avan ma. Uue päeva väljakutseid vaja vastu võtta. Varvastega vilistama õpin kohe mai. Alles siis ma suhu pistan panni kooke magusai. Maailma reisile ma rändama läin. Maailm vajab avastamist, kõik nii põnev see. Kus on mäed ja kus on noru, kus kasvab kärbse see. Albert Bruno, kurk ja sõbrad, detektiivid, leiutajad. Kui on vaja masinad, siis ütlen vaid. Ikka meeles pea, kui on keegi väga hänas, kohe valu võtta ära. Headus teeb ju elu huvitavamaks. Albert Bruno, kurk ja sõbrad, detektiivid, leiutajad, kui on vaja masinad. Lottema. Hästi. Wow, nii tore. Hästi. Mama. Mida me nauleme? Oota, nii tore. Selle väsid meie oma.